á hækkið í tækinu. Höfunda næsta lags þeir Örlugur Smári og Pétur Örn hafa oft komið við sögu í þessari keppni. Já, en flytjandi lagsins, Eyþór Ingi Gunnlaugsson, að taka sín fyrstu skref í keppninni þrátt fyrir að vera reynslubolti í faginu. Og lagið Ég á líf, gjörið svo vel. Lagði ég af stað í það langa ferðalag Ég ámfram gekk í villu eirðalaus Hugsað ekki um neitt, ekki fram á næsta dag Einveru og friðsemdina kaus ég á líf Yfir erfið leika svíf ég á líf vegna þín Þegar móti mér blæs Yfir fjöllin á ég klíf ég á líf vegna þín Ég skildi ekki ástina sem öll reyður við Þorði ekki að faðma og vera til Fann sem mætti ekki skilin Að opna huga minn Og hleypa bjartri ástinni þar inn Ég á líf Yfir erfið leika svíf ég á líf Vegna Já, ég trúi því Kannski opnast færar gaf